Буоларын сыл аайы буоларын курдук бу согласительнай комиссия улахан бюджет комитетыгар сыыппаралары киллэриэх иннинэ хайаан даҕаны ыытыллара тоҕоостоох. Ол курдук правительствоттан алта чилиэн уонна Ил Түмэнтэн алта норуот депутата буолан үлэлээтибит. Манна элбэх хайысха киирэр. Тыа хаһаайыстыбата, Арктика аҕыйах ахсааннаах норуоттар дьыалаларынан дьарыктанар кэмитиэт уонна сиргэ-уокка экологияҕа сис кэмитиэт государственнай программалара көрүллэр. Онон правительство өттүттэн уонна Ил Түмэн депутаттарын өттүттэн балачча элбэх этии, эбии, көннөрүү киирдэ. Онтон бириэмэ кылгаһынан биир холобур аҕалыахпын баҕарабын. Холобура бу биһиги тыа хаһаайыстыбатын программатыгар, государственнай программатыгар бастакы ааҕыыга 7 миллиард 234 мөлүйүөнүнэн киирбит эбит буоллахпытына, бу иккис ааҕыыга бэлэмнэниигэ балачча үлэ барда диэн этиэххэ. Ону бүгүн бу согласительнай комиссиябытыгар көрөммүт бигэргэттибит. Ол курдук правительство өттүттэн итиннэ правительственная комиссия үлэлээн бэйэтэ 3 миллиард 664 мөлүйүөн солкуобайы бу госпрограммаҕа эбии источниги булла диэн этиэххэ наада. Ону бүгүн ити правительство өттүттэн Михаил Викторович правительство председателин холбуйааччы кытынна. Кини ити сумманаттан эппитин биһи бигэргэттибит. Бюджет комитетигэр киирэригэр, бүтэһиктээхтик киирэригэр. Ол аата итиннэ суммабыт 10 миллиард 892 мөлүйүөн буолла. Госпрограмма кини улаатан таҕыста. Уонна бу бүгүн эмиэ чуолкайдааһыҥҥа норуот депутаттара именно бу иккис этапка саҥа механизмҥа киириигэ бу 651 мөлүйүөнү поправка быһыытынан киллэрдибит, баттааммыт. Ити аата буоллаҕына холобура үүппүт 57 тыһыынча тоннанан барбыт буоллаҕына сүүрбэ сылга дьон этиитин уонна ыаммыт үүтү учуот туттарыллыбыт үүтү учуоттаан 62 тыһыынча тонна таххан биэрдэ. Уонна саҥа иккис этапка эт тутуута киирбитэ, сылгы этэ уонна ынах этэ. Оҕуруот аһыгар хортуоппуйга өйөбүл киирэр уонна сылгы төбөтүгэр биэҕэ өйөбүлү икки төгүл улаатыннарыы диэн киирэр. Урукку өттүгэр холобур балтараа тыһыынча ыла сылдьыбыт эбит билин үс тыһыынча. Онон ити 651 мөлүйүөн ааста уонна 1 миллиард эмиэ эбии үп быһыытынан киирэн ааста. Бу поправканан көннөрүүнэн бу 500 мөлүйүөнэ холобура биһи кэскиллээх дьыалабытыгар модернизация уонна капитализация инвестиционный соҕус характердаах ол эбэтэр тутуу үлэтэ ити хотоннор да буоллуннар итини таһынан сайылыктар да буоллуннар табаҕа сыһыаннаах тутуулар буоллуннар, балыкка сыһыаннаах, оҕуруот аһыгар сыһыаннаах тутуулар буоллуннар уонна сылгы базалара тутуу ити барыта ити 500 мөлүйүөн иһигэр именно инвестиционный өттүгэр киирэн биэрдэ тутуу өттүгэр. Итини таһынан 500 мөлүйүөн бу ФПК Туймаада капитализациятыгар эмиэ эбии үбү харчыны көрдүбүт. Тоҕо этигин уставной капиталыгар. Тоҕо этигин бу харчы барыта тыаҕа үлэлии сылдьар дьоҥҥо тыа сиригэр тыа хаачыстыбалыы сылдьар дьоҥҥо туох кыра бырыһыаннаах кредиттэр туох көмө быһыытынан барыаҕа. Онон бу Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев 1 миллиард 651 мөлүйүөҥҥэ бу эбии тугу госпрограмманы улаатыннарарга источниги бигэргэтэргэ диэн уонна бүтэһиктээх бигэргэтиигэ киллэрэргэ диэн правительство хородох биэрдэ. Онон биһиги Айсен Сергеевичка эмиэ тыа сиригэр үлэлии-хамсыы сылдьар дьон, уонна тыа хаһаайыстыбатыгар күннэтэ үлэлии-хамсыы сылдьар дьон, дьон хайысхаларыгар, кинилэри өйөөһүн хайысхаҕа үбү-харчыны өрүү улаатыннара турарыгар, онтон билигин улаатыннарбытыгар бэйэбит сис кэмитиэппит аатыттан махталбытын тиэрдэбит. Онон икки өттүттэн правительство өттүттэн уонна Ил Түмэн депутаттарын өттүттэн үлэлээһин түмүгэр ити судаарыстыбаннай программабыт суммата лаппалаатта. Мин көрөрбүнэн билигин тэһин биир сессия бэргэтэбит. Ол быһа барыллаан 12 аҥаар миллиардга таһаардыбыт. Ити бастакы ааҕыга 7 миллиард 200 мөлүйүөнүнэн ааспыт эбит буоллахпытына, биллэ 5 миллиард 300-тэн тахха мөлүйүөн бу үлэ түмүгэр бастакы уонна иккис ааҕы икки ардыгар бииргэ үлэлээһин түмүгэр улаатан биэрдэ. Онон биһигиттэн Ил Дархаммыт позицията биһиэхэ өйдөнөр, өйдөнүмтүө. Тыа иһигэр, тыа иһигэр үлэлии-хамсыы дьоҥҥо эбии дохуот киириэхтээх, тыа хаһаайыстыбатыттан олорон биэрбэккэ миэстэтигэр сайдыахтаах диэн өйдөбүлүнэн салайтаран ити барыта быһаарылынна.